terdiri di gereja, uli rupana bagak-bagak goarna, malo mana torasna mambain goarni anakna. Alai ima sipata, hurang niak kahala kita bagak ni goarta. Sipata gaberoa pajona, asing panurat na dohot panjuta. Ima sipata, mambain lucuna. Let's go. Arong di surat tardidina Katarine, di Joma Katarin molo di baratanda. Si Ketrin doa alai dang barat hitam. Arong tar surat si James, di Joma tong James. HP keren akan James do. Ado muse sada dongan kuda bagak si tutu. Goarna Frans parasian goar lengkap nasi perans. Di Johami imana. Ado muse aslina parojahan. Daba di Johami maimana. Si Jack anggo si Tigor olop dohot Markus. Dong doi satu dia dan beda tulisan, beda baca. Alai pasu-pasu doi sudena, asal madenggan pangalahona. Batak style emang keren, beda tulisan, beda baca. Alai pasu-pasu doi sudena, asal madenggan pangalahona. Tapi tetap Batak.